Lemonêd melon dŵr. Bydd angen melon dŵr, sudd lemon, siwgr man, dŵr pefriog, lein, mintys, cyllell finiog, ia neu rhew, llwy, a blendiwr. Torri pen y melon dŵr gyda'r gyllell finiog. Tynnu tu fewn y melon dŵr allan. Rhoi tu fewn y melon dŵr mewn blendiwr. Ychwanegu'r sudd lemon. Ychwanegu'r siwgr man. Blendio'r gymysgedd. Rhoi ia neu rhew yn y melon dŵr. Llenwi'r melon dŵr gyda'r gymysgedd o'r blendiwr a dŵr pefriog. Ychwanegu mintys a lein. Lemonêd melon dŵr. Hyfryd.